¿Qué pedo, raza del YouTube? Aquí estamos con otro nuevo pinche paquete. Otro nuevo pinche cajón de pura mierda. Como ya saben, pura chingadera que me llega cada pinche diario. Ya hasta parezco que ya soy el dueño de Mercado Libre. Ya soy el pinche dueño. Nivel 6 casi, chingada madre. Con un chingo de descuentos y mamadas. Y chingaderas. Y putas por doquier. Y perras. Y chingadera y a cabrón. Y ya estamos haciendo pinche muerte. Ahorita no les digo qué chingadera. Qué chingada madre es. Pero bueno, ahí les va. Este video es un bolsín para no hacerlo alargado y para no hacerlo chocar, porque ya se me llenó la pinche memoria. Tiene un chingo de cartón. Chinga tu madre cartón, chinga la tuya. Chinga tu madre, puto cartón. Puto, órale, güey. Bueno, les quiero recomendar. Bueno, me costaron 91 pesos estas colcitas. Con envío full. Es que me las compré porque estoy malo, como sabrán, de la pinche gripa. Pero les sirve comprar medicina por Mercado Libre. Sí, a huevo. Porque miren, me compré este descongestionaste como descongestionaste a la verga. Ya está valió verga, güey. No mames. Bueno, vamos a empezar con las colecitas. 91 pesos y tiene como 12 paquetitos. Me van a ayudar para aliviarme con la pinche garganta. No es medicina, pero bueno. Un dulcecito, un caramelito, está chido, ¿no? Y aparte ya saben cuál es el truco de las Halls negras. Póntela. Ahí te va mi Halls, ahí te va la Halls. Ahí te va, cómetela. La negra, cómetela, Halls, cómetela, es negra, negra, Nutella, embárrale Nutella, oh sí, papu lince, Pero bueno, lejos de mamadas, también encargué unos pinches Big Pirena. Estos son los míos, los de mielecita. Tienen fenilefrina y pues sirven sabor a miel y limón. Me costaron como 129 pesos creo, y 167 el de manzana canela y paracetamol granulado con sabor a yogur. No mames, no, manzanilla y canela. Y está chido porque tiene 10 sobrecitos y pues sí para bola, ¿no? Para las pinches gripes que... como están perras. Y bueno, para no alargar más el video, este me costó como 37 pesos. La verdad le doy 5 estrellas a los precios porque aparte de subir de nivel y que me den descuentos y que me lleguen notificaciones de descuentos a cada rato, pues es para mi salud y me estoy ayudando para salir de esta pinche gripe que no está fácil. Aunque ya hasta parecía que estaba moquiento desde antes porque siempre le digo un pericazo me despierto. Ay, qué rico. Aunque no, yo no me drogo, señores, yo no me drogo, chingada madre. Pero bueno, lejos de drogas, lejos de mamadas, vamos a seguir con el pinche la verga. Pendejo, todo pendejo, me vale madre, todo pendejo. Y bueno, una pinche agua de coquito, güey, agua de natural, de coquito, me costó como 47 pesos, no sé, 77, pero bueno, es un pinche litrito y pues agua natural de coco, ¿no? Y ese es el pinche review, ese es el pinche unboxing. Y yo sí, y ahí te va, el agua de coco, pon el vaso, así. Toma el vaso, toma, el coco, leche de coco, agua de coco. Ya, güey, porque lo voy a reventar, a la verga. Con el vaso, oh sí, papu, oh yeah. Y ahí están todas las chingaderas que me cargué para la pinche gripe. Y de gusto, no más, para traer un chingo de bebidas. Aquí tengo, miren, en cada puto rincón se esconden, güey. Se esconden pinches bebidas, tengo un chingo ya, güey. Y bueno, esa madre no importa porque es copyright. No se las voy a mostrar porque esta también es copyright. Y está muy grande el video, pues, pinches mal pensados. Nos vemos en un próximo video. Ya saben, lo mismas mamadas que siempre digo. Síganme, denle like a esa chingadera y cámara, bye. Ahí estamos, chinguen a su madre, putitos. Oh yeah. Oh, sí, papulince. Oh, yes.